Felly ni farchnata Gwynedd wedi fod o jyst yn le braf i fyw. Mae'n le hynod hardd. Trwy cynllun byw bod digidol, da ni'n trio cyfleu'r neges yma bod yna gyfleoedd swyddi gwerthuchel yng Ngwynedd. Felly be da ni wedi gwneud ydy rhoi 4 myfyriwr mewn 4 cwmni gwerthuchel yng Ngwynedd mwyn creu cynnwys i farchnata beth sydd ar gael yng Ngwynedd a profi bod yna gyfleoedd gwaith yma a cyfleoedd byw yma. Dwi'n gweithio i cwmni NMI yn Parc Menai Bangor. Mi da ni'n gwmni sydd yn ardystio ac gwneud yn siŵr bod gwefannau gamplo a peiriannau gamplo yn cadw i'r rheolau maen nhw fod i gadw iddyn nhw. A llasa fo'n syni rhywun weithio bod yna ffasiwn gwmni'n bodoli ym Mangor. Dwi'n dod o Bwlleli a wedyn dwi'n falch iawn o allu cael swydd efo cwmni sydd yn ar flaen y gad efo technoleg a bob math o bethau felly hefyd. Dwi wedi bod yn NMI am 10 wythnos a mae wedi codi hyder fi lot, especially pan dwi'n mynd i university mewn chydig o wythnosau hefyd. Nes i ymuno efo'r cynllun achos o'n i'n gweld o'n gyfle gwych i gael job am 10 wythnos yng Ngogledd Cymru oedd yn talu ni eitha da, ond hefyd yn gyfle i brofi'r gorau o Wynedd. A oedd e jyst yn braf cael trio gwneud rhyw fath o wahaniaeth yn hybu Gwynedd fel lle mae yna dechnoleg a lle mae yna ddiwydiant technolegol yn bodoli. Wrth wneud y prosiect yma, nes i ddarganfod bod yna ddim llawer o ddiddordeb yn y maes o ran pobl ifanc, o ran cyfryngau, o ran bob man, rili. A o'n i'n teimlo fel bod mwy yn cael ei wneud efo'r cyfryngau yma i ddarlledu amdan yr byd technolegol yma, be di'r cyfleon, pethau diddorol yn y maes. Dwi'n teimlo bod hynna'n cael ei bwysleisio digon. O'n i'n gweithio efo cwmni Simility fyny yn Parc Menai a'r ochr fod yna bethau i wneud allan yn Ngwynedd, tu allan i'r gwaith. Fod nhw'n meddwl pan maen nhw'n dod i Ngwynedd, oes, efallai bod yna swyddi yma, ond be dwi'n wneud wedyn, mae o jyst yn lle ngwalol gwlad, sy'n byd i wneud. A yn rhannu felly oedd trio deud wrth bobl bod yna bethau i wneud, bod yna llefydd i fynd, bod yna gweithgareddau gwych i wneud a bod angen mwynhau nhw.